gaonbura ase de. Etu sob janibi. Tai khan Nangte Solet koi ase na? Ami gaonbura ase de. Mon chinta nokoribi. Aro kon bi manu kiman aise morom pura jaga pura khara kori dibi. Moi bi. Holon la family aru khandan khan kiman ase, moi la duita bosti, itu sob milai kena bosti duita bi tai ke hi bosti moikhan tu tai ke solet di ase duita bosti bi. Aru moikhan laga nijor family bi moikhan sob tai ke support di ase koi kena apni khan ke janai di ase. Sob ghor te bi bacha khan naam te aija to rakhibi de. Thank you. Hello everyone, this is Max Naga Common Public Platform. Hodai apni khan ke alag alag khobor ani dia nishina ami tu aji tu Sir Ajato Jimomi ke short interview anibole ase aru Madam Hekani bi anibo parise, Sir Kahoto ke bi anibo parise aru alag kiman kini thakibo, partiality nai, versus nai, kun bi individual ke support kora nai. Naga manu kiman jon video sai ase, kuntu hoisa ase, kuntu misa ase, apni khan choose kuribole apni khan la kam ase. Etu kotha koa tu etu apni laga anguli right button te dabaise koile apni changes anibo. Khali mukh pra etu bia ase, etu party bia ase koa nohoi kena, the only thing is that the right candidate apni choose kuribo lagi ase koi kena moi Common Public Platform pra sob Naga manu ke koi ase. Khali Dimapur 3 month khan agte ekbar kobole mon ase ki ami short interview aru speech ami khan la honorable sir, Sir Ajato Jimomi laga ami tai laga interview ani di ase. Etu video skip nakuri kena sabi aru behind te tai la party workers aru side screen te tai la party workers khan ke moi ani dibole ase. Morom pra video skip nakuri kena bhal pra huni dibi aru yate kun bi individual comment section te di kena individual hate nakuribi aru sob Naga manu bhal nimite comments dibi koi kena etu bi janai di ase. Once again, please do not skip my video. Aji enaka apni la party members aro apni la voters khan eman aina thaka toh apni karne, apni ke sabole apni la declaration toh sabole karne aha toh apni kinaka takhan ke ki kobole mon jai ase? Thank you. Etu aji ami uthini koa nishina, aji kiman jon aise, 95% toh voter ase, electoral ase. Ete Dimapur te thaka manu. To pura tai khan ahi kena enika moral boost kuri dia toh bishi khushi paise. Aro ami biswas ase, tai khan kitia bi uphene uphene mon duita nokuri kena last tok ami logote thaki kena ami ke jitabo naki koi kena bishi mon dangor hoi kena tai khan ke dikhise. Aro apni etu Dimapur 1, 2, 3 te para bi jabo pare thaka, 1, 2, 3, 1, 2 para bi jabo pare thaka, apni Dimapur 3 kene choose kuri ase? Yes, etu ekta question ase. Ami ke 2003 te Dimapur 2 te option dise, public bishi manu. Hoile bi, ami to Dimapur 3 te amar la bosti, amar la baba ama, aro amar la dhonpoti ki ase, sob Dimapur 3 te etu Kiato te ase. Etu pura ami Dimapur 3 constituency opt kuri kena, aro Dimapur 3 manu khan ke morom kura karne, aro bishi below poverty line khan bishi ase, etu khan ke morom laga pura, etu khan ke ami khali ami la single life te lavishly, nohole bi comfort zone te thaka tu chari kena ahi kena politics te humaise, etu Dimapur 3 manu khan ke morom kura karne etu hi choose kurise ami tu. Acha sir, apni six time contest kurise, kiman bar jitise sir? Ami six time kuribole ase, five times hoile three time jitise, two time haraise. Aro this will be six time. Tin bar jitise, dui bar harise. Sir, aro etia apni iman din pra BJP ticket nohole NDPP ticket ekta kuntu leave choose kuri kena apni jai thaka time te apni ke ticket nadia la upor te apni public khan aro NDPP BJP khan la upor te apni kiba ekta message kobole thakise sir? BJP ticket to ami to manga nai. Kele mane ami to NDPP member thakise. BJP te to ami member bi nohoi. Kintu BJP khan to Dimapur 3 to seat sharing te mangi thakise. Aro seat sharing te pai piche te to ki jane ami ke dibole thakise na thaka nai najane. Kintu ami to le to NDPP ticket hi shuru pra manga to last tok mangise. Hole bi o bar bar koi ase, at last ami ke betray kurise, ami ke murder kurise, Rio to hole bi ami jinda thakise. Aro eku etu karne to eku shock nai. Kile mane, this is the third time Rio has betrayed me at 11 hour. Etu karne ami to etu iman shock bi nakore, aro ami to imani koi dise, Isor ase, Isore ki bhal hobo, Isore bhal kam kore. Ki ki ami khan logote ki kore, Isore bhal kam kore. I have taken in that way that God will bless me and God will guide me. So I don't have any objection on anyone. Aru kunu ke bi biya pa bi narakhibo. Isor logote khali mukh pura koa nohoi kena mon pura ami to, "Oh, Isor, maaf kuri dibi," koi kena ami iman te ses kuri kena rakhi dise de. Acha, sir, etu NDPP ticket sharing te to olop free fair thaka nai koi kena etu public aru dusra manu bi koi ase. So etu laga upor te NDPP ticket sharing te to free fair thaka nai koa laga upor te apni laga view tu kenika ase, sir? Sabi, etu ticket sharing tole to ami khan NPF para merge, NDPP merge kura member, parliamentary committee member bi thakise. TR Zeliang bi kho sab, aru etu yellow minister, ami tai khan bi thakise, kintu tai khan ke ekta bi invite kura nai. Tai khan ke nokoi kena hi khali Rio sahab hi kun kun ke loi kena kurise, etu to ami khan najane. Etu karne etu tole to unfair ase. Hoile bi dictatorship hisab te chola ase. Aro tai la khushi ase. As long as he is alive, etu to ami khan to ki kobo na. Hoile bi etu tole hosa pura fair nohoi. Kele ticket committee thake. In any party, sob ticket committee thake. Ticket committee hi apply korte kena scrutiny kuri kena award di thake. Hoile bi enika nokuri kena sida sidi tai choose kurise. Etu ki kobo? To sir, etu 11 hour te apni ke Rio para apni koa nishina, apni ke ticket nidia to, do you think etu to political strategy ase na? Is it because of some personal grudge? Personal grudge to I don't have anything on him, as I have said earlier also. Sometimes ami tole to najani kena tai ke kiba kotha pura hurt kura thakile to kobo na pare, kintu in my life intentionally I have nothing done wrong against him. Since 2003 ami NPF te tai loi kena ami khan start kurise. Ami to hoile to ami jana tak to hoile to tai laga against te ami to eku bi kam kura nai aru eku bi nai. Kintu tai ki karone enika kurise najane. Hoile bi etu tole to ami bhabona tole to personal grudge tu ki thakibo? Political grudge hobo. Ha? Aru etu opor te tai dibole mon thaka khan tole to tai advance te one by one NPF pura aha khan aru etu NDPP aru dan UDA government te thaka MLA minister khan ke bi tai one by one choose kuri pick kuri kena ghor te, "Tumi ke to NDPP ticket nidibo, hoile bi ami ticket choose kuri kena dibo, poisa dibo," enika koi kena colleagues khan bhitor te bi loi loise. So it's a political strategy. It's a political strategy. Correct ase etu to. Acha sir, tinole etu through social media platform enika channel te apni laga Dimapur 3 la constituency public, citizen aru party workers, voters khan logote kiba ekta request nohole message pathabole mon thakile ekbar koi dibi sir. Etu ami Dimapur 3 manu aru citizen khan logote kobole mon thaka to hoile to Rio aji ami khan ke enika betray kuri kena thakile bi Isor ase. Eku nohoi, mon dangor kuri kena sob manu mili kena ami ke jitabi aru ami ki pare amar la whole heartedly apna khan kam kuribo, apna khan karne bhal kuribo, Dimapur 3 ke develop kuribo karne I will give my best. Etu karne amar Dimapur 3 citizen khan ke request kuri ase, sob mili kena ami ke consecutive pathabi aru ami ke apna khan ke modot kuribole dibi koi kena request kuri ase. Acha, sir, aji yate manu khan bishi ahina ase. But do you still think that etu upcoming election tu apni competitive hobo nishina lagi ase na ki? Etu competitive hobo nohobo etu tu etia tu kobo napare. Ha, sob manu kheli ase, khali ekjon nohoi, tin char jon ase. Aru nomination file pichete janibo kun kun scrutiny pichete kun thakibo, kun nathakibo, withdrawal hobo na nohobo, etu pichete hi competitive thakibo na ene normal election hobo, etu tu pichete janibo. Candidate pura khotom howa pichete, final howa pichete. Okay, sir. Thank you so much, sir. Okay, thank you, thank you. NDPP tu ajikali ki hoise? Kile mane NDPP laga kun hi head ase? Ao pura ita tak Chief Minister Neiphiu Rio tak tu 24 hoise. Hoile bi manu tu 11 jon. Kunba tu 3 sal, etu hisab loi 24, aro eta tai khan tu khali present concern tu tai khan 11 jon ase. 11 jon bhitor te Chief Minister bhitor te one of the corrupted leader Shri Neiphiu Rio. Kile mane tai ki ase? Sob bi pura alag alag pura ase. Dusra bi ase. Hoile bi apuni khan jana ula he koi dibo. Nagaland Medical College, Medical College to Assam State to ama khan neighbor to tai khan to. Medical College government laga sponsor to third kuribole ase. Ekta to start hobo, ekta to 10 years nishina kuri kene etu bi jamla kuri kene rakhi ase. Landslide area te rakhi kene ki hobo etu medical college. Second to High Court. High Court te kiman khaise, kun pet te jaise, apuni khan jani ase, etu bi 10 years running. Aro third to cricket stadium. Cricket stadium to crores of crores invest kuri kene etia bi develop nai. Aro fourth to employees and student scholarship. Etu pending after pending. Enka kuri kene kiman dukh ase. Jabar ekdum noha laga nepotism, favoritism hoi kene ticket bhag kuri kene enika hoi jaise. Ticket to NDPP to aji to bhitan hoi kene kurise, up to 2022 to bhitan kura aise. Hoile bi Congress nishina hobo. Another Congress, Congress to those days to Jawaharlal Nehru time te 370 ulaise. Etia BJP to India te rule kura ase 303. Hoile bi Jawaharlal Nehru time te Congress to 370 ulaise. Aro 1985 te Rajiv Gandhi time te 415 ulaise. Enka kuri kene bi piche te tai khan bhitan hoi kene ticket distribution te discipline te kam kura ha, mon di kene kam kura ha ke Mrs. Hekani jase. Tai dusra jaga para ahi ase, hoile bi aji kali recently rest camp tol bi kuri kene election jase. Ami khan ke enika cheat kura ase. Tol bi te temporary rest camp banai kena enika kuri kena tol bi bosti nam dori kena election kura ase. Hobo dibi, hoile bi apuna khan janibi. Aji to election kura ahise, ama khan ke chori kena kunba jaga jaise naki? Kunba jaga te bi ja nai, Dimapur city te bohi ase, hodai log kura ase, Nagaland bhitor te log kura ase, aru kunba to election time te ahi ase, jai jabo. Kunba laga naam to aji kali koi ase, kali porsu bi harabo naki, kunba laga to. Hoile bi Mrs. Hekani, apuna khan janibi. Aji kali to ahi ase, jai jabo. After election to tai jitile bi jai jabo, no jitile bi jai jabo. Apuna khan kisa jane ase, Amul Falcon, Niuland te Sema bosti te ahise, sob khushi pai kene pando kinise, 2 hapta bohi kene okha te jaise, apos naha to 5 sal hoise dei. Etu Amul Falcon party to ahi thakile bi jai jabo, apuna khan to log nopabo. Juti kene Kohima jaile bi log nopabo. Ete Dimapur te bi rest camp, temporary rest camp ahise, nojabo, nopabo. Etu karne apuna khan to aji to ke bhal kuri jani ase, etu apuna khan bi mon te rakhi lobi. Aro etu symbol bi koa ase. Helicopter ba to Isor laga program ase bola. Symbol to gari hoile ban kunba bosti te eta bi gari ja nai. Aeroplane hoile khali airfield bhal bana jaga te nohoile nobohibo. Hoile bi helicopter tu sob bosti te char jon, pas jon thakile bi tate bi landing kuri kena apuni ke log kuribo. Etu karne aji to sab ke kun bi nochoribi. Aji ete thousands manu ase. Ami khan Bible te thaka nishina. Isor laga, Jesus Christ laga disciples tu tai khan 12 jon. Hoile bi ekta tu polashe, tai khan 11 jon pura ita tak world te sob Jesus Christ laga puri thake. Etu nishina ama khan bi iman thousand thousand ahi ase. Apuno aji sam jai kena aji to laga tu etu ase de, aji to laga tu etu ase de, aji to inka koile kali tu pasta, porsu tu 20ta, 3 din pichete 100 enika enika jabo. Etu karne apni khan tu kun bi etu kobole, apni khan tu good messenger ahishe. Aji tu main road tak bi jabole thaka manu ase. Hoile bi traffic jam laga problem, gari laga problem, ahibole laga transportation laga problem hoi kena rasta olop dur ha karne sob ahibo napari kena ekdum mon ja khan he ahishe. Aro ama khan logo Mrs. Hekani party manu NDPP harabole laga group ahile bi kunba khobor, bhal khobor loi jabi, etu khobor loi kena enika koi dibi koi kena. Tai khan tu enika koi ase hoi, ama khan tu olop dukh dini, ba, biya dini ama khan logote ahi ase na ki, enika kobo dibo lage. Aro ahe khan tu bhal khobor ekta bi, ekta sentence bi nochori kena Hekani party ke koi dibi, enika hoile ama khan tu bhal hoi jabo. Mr. and Mrs. Hajato laga apni khan bi janibi. Opposition tu kobole nai. India hobi, Nagaland hobi, kunba state te hoile bi opposition tu opposition ase. Opposition tu ki ekdum kosto hoi kena nijer business, nijer sathi bhai thaki kena dukh sukh manu modot kura ahishe. Ami count kurishe, ami tu ekbar he taike dia manu ase. Hoile bi sob laga mura te, shadi te ja tu 10,000, 20,000 enika hali ase. Etu bi count kuri sabi. Dimapur district laga 35,000 electoral, more or less, enika kura ase. Opposition hoile bi eman dukh kuri kena apna khan ke sai ase. Apna khan ruling ta thaka cabinet minister thakile bi tai cabinet with the Hendisaral Alauddin Lem hat te nothakile eku kuribo nopara. Tai khan ke bi khushi nopai kena ase, tai khan opor te bi. Aji to sab tu opposition te thakse. Hoile bi olop ki pabo aro tai nije kosto kuri kena ki ki sob shadi te mura te ahi kena sai ase. Apni khan etu concern kuri dibi aro ruling te thakibi. Passing kuri kena football game nishina, volleyball game nishina, passing di kena etu kam kuri ase. Hoile bi tai khan tu sob opposition hoi jaise. Apni khan bi sabi, tai ama khan juta dishe. Ama khan passing tai ke nodile, lifting tai ke nodile, tai smash dan thakile bi halibo, smash kuribo nodibo to. Net usor te thakile bi smash tu chance nai. Aro tai score kuribole bi nopare. Ami khan passing nodile, etu nishina ahi jaise. This time tu ama khan karne bhal aro boga din, sama kotha din te boga din ahise. Etu karne apni khan sob etu mon te pukhi kena ama khan aji to sab ke utha dile ama khan to ekta bhal ahibo. Tai opposition te thakile bi para tak ama khan logo cooperation enika dia ase, ama khan ke nochori kena sob community te, sob bosti te, sob individually bi enika kura ase. Etu karne time hi khata dia ase, mon tu kuri kena time rakha ase. Apni khan sob aji to ke time mon di kena mon dangor kuri kena tar mata maiki ekdum strong decision loi kena ama khan karne khara kuri dibo koa to ama khan sob tai karne prarthana kuri thakibo lage. Aro dosra khan tu prarthana kurile bi muribi bashibi enika kobo lage. Nei, khali aji to karne sob ghor te bi bacha khan nam bi aji to rakhibi dei. Thank you all.